manja hidim teron arong PHE doko ka phisitami raratum langki jun mowe kisung kaningri hangjo hanghai anpin Greater Singhason Sport Association Club League Men Football Championship Surhini rank kora ke thom ke Jusi League ke pathupon Manja hidim teron arong ke dam ke bang kachini mucho jiaphan tarpang thek ka selampon Manja hidim teron arong PHE doko ka phisitami raratum langki jun mowe kisung kaningri hangjo hanghai anpin India det non kachari bo Modi Sarkar Assam alongri BJP kachari Himanta Biswa Sharma Parivartan aru Unnayana Sarkar Karbi Anglong Tunmas Council Team Karbi Anglong kachari Peace and Development Work Culture Bonta manja hidim teron arong along PHE doko ka phisitami rong raratum langki jun mowe si chehangjo chehanghai anpin lo pusi birta humri dunlong tangte comment tulo arni kime nangkeleji pusi rada tumke towar cholang dingdang si dokoklo lapen kedam tang hutpen manja hidim terona rongalong PHE alang ibuk mate PHE water tanki dokok aphita pusitami manja hidim teron arata tumke langki jun muwe akisung kachitong pensi pini arni anta kijok un edet ke ningduk meme lo pusi hidim teronarat amikar atumpen pherangkia phan lamthi nangche thandun lasi jar jiwan mission mate thihek pen JJM har ghar jar pu alam thea puthak komentu si asai kachiklem kachipapleng po puta chirok tok arara tumpen Karbi Anglong Turmos Council kachari team Karbi Anglong atumaphan lamthi karju padopon News Report Public TV Karbi Anglong Di tumpreng ang nam along ing nam ang nar katengkheng don pini tumpreng ang nam along bukulia is Karbi Anglong asar hamren pen methanga boha hemkonglong pen chedam bo mahut tumpreng ang nam along ing nam ang nar men katengkheng don dut ajok suren terang lapen mirina teron pi atuma supi artan kan pho asupi abang apram damnang koglo lapen suren terang abang ta penang an areng so nanglo lapen mirina terang pi pen kong er atum abang ke mesen lang pusibirta long don Nijang Karbi Anglong ke parlo Lakhat Roxy Kopili constituency ke parlo Khironi Adarsa Assamese LP Skorasa Hemalong Karbi Film Society Pachingthor Ponji mate Pachithang Ponji Pharman Kopili Hawarame Kisengpon Pirthe Adang Pialong Film Society atumta khe Pachingthor Ponji ang thekvek lo Lason si Karbi Anglong alongri along kido Karbi Film Society atumta Karbi Film Kapangtang Ponjia Pharman Karbi Anglong constituency koira trok alongta Karbi Film Society Pachingthor Ponji mate pangdang Ponjia phan hawarame kisengpon padu bangso me long Chandro Singh Derapen me charipon along actor Dilibe Bikham Hajon actor Sanjay Tera Lindok Longhang me phu jengkha KCS John Ramdhon Himung me phu Karbi Lamet ame Kheroni aro Longki Hansi me phu Kheroni TGC Lapen Yong dung Karbi Lamarjan aning che theara datum che tong dun pen RD chipi dun binti bangso me elong anutin Karbi Lamarjan kaching hon arat atum pen kaning je pona tengke khe paching thor ponji pulote Karbi Lamarjan penta isiakrong veklo puta ningje pon lapen Karbi Film Society aro sengpon mephu baburambe dun mephu bidiaterang chunbang rajenbe rap chunbang mongol kro Sai hem chunbang ruptak kopi Sivali terangpi Dihin rimbang Muniram temung Pachethang chunbang Rakhi hansepi
lapen bidi sar bang pho phan ingwai ponsi ingsam jin pen mai pajupon Greater Singhason Sport Association Club League Men Football Championship Surihini rank koi rake thom ke Jusi League ke pathupon Lakhain koi Singhason Hawar League Men Football Championship Kalitang Monsing Tiso Men Pen Jakhong ni phai trokar ni pen chengponsi pini jakhong ni phai Kresiar ni an ke Jusi League Men Football Championship pathupon lo Bangso ke Jusi League ke pathupon along Kachipho pon lake Singhason FC lapen Jormear Team FC Bang solong Singhason FC hinpen first half ahut angthik tiso ke chengsi board thapon lo adun thu sonsing kiling board thap dun thu lo Bang so phi kapre ka tum thap dun thu si trok an pisi Singhason FC tum Jormear Team FC phan parem ponder lo Singhason FC team manager Kunteron Lapen Jormear Team FC team manager Bismu Milik atum ke Japon misena jok insam jin pen pathu pajupan lo Manja hidim teron arong ke dam ke bang kachini mucho jia phan tarpang thek kaselampon Isi signboard mate tarpang thek jongsi ave pulute ithi kulat kedam barong arlo kedam pusitami kamang huwa sondo lasi jakhong ni phai kre siarni manja hidim teron arong GB Robert teron pen Japon linsi kedam kebang kachini pon mucho je phan tarpang thek kaselamasai kedeng pangcheng pon labang so sai ke pangcheng je phan manja town committee chairman Gotom Hansi dihin cherapdun Lapen pinang an hidim teron pen social workers asai klembang photum tirap cetudun lapen kewang jiarni hidim teron playground kapa misenji aphanta klem ponji pusi GB Robert teron pen pangdakon laso kimang bangge nilitung la tangdete non la fil bang ave pin lo la sila fil bang ki claim bon di ban si nilitung la kisig lo ajer dingolo ka kisig es tame finance problem alam do ko posi nilitung da tong sekot claim ka kita tame la bang finance non kan bot bang finance ka nang klang lo inut bahini ingke budget ta komchat masih la bangke nilai tu mi thang ban claim lo sita non feel bangke la bangke apoisa bang abisitet budget pen bisitet no nilai tu la ba ke odi bansi ningke piningang bong bupeda nilai tu ke claim bon di bansi la bangke cepara el Joysing Pangcho pen Perangkia Mai Kang Nikon Idam Tang Jakhong Poni Phai Sirkep Arni Lakhain Kora Trok Duarbaguri Constituency Arlo Pohora Polling Station ke Parlo Pohora Chandra Singh Rong Piarong Amikar Mate Ratchari Ebang Pu Joysing Pangcho Idam Tang Bu Signify Chris Sirkep Arni Raidang Inti Model Village Committee Paul Along APSRC Mas Joining Mate Kangdang Amai Kidorni along kupi kopuson penloni alang li IPSLC aparti along cipa okdundet lo pusi social media atheng no cipak langpon bon sita alang li pini press meet tupha pen alang li IPSLC aparti along pen COC BJP aparti along kachirui thu mate BJP si jedo thu werpo pusi rat ang no mate social media pherang ke hoy along pen lamkar kachipi Ake hai Joysing Pangcho pen alam thele arjupon thulona
cardom ini nang tumhan nang sofa jasemet alam ke lan lo nili pasner jungjung alam damtang tarik proxy raidang timur village along PPRC along nili cepat ogdun der lo cepat ogdun der theke la kado be nili hada kaning jalaman daga pache rai ge lilo dag leader bagi pu tombang ke lang wek nei ya tum han lang le ki pi wek nei tum han pi pe kisuman ke kam thap la kado be alam do la kan pa jasemet ke ahoy alam mang sapta karbi noi non karbi noi ahoy tum han si pata claim pi ba prang ni la bang ke damtang ning kan kan isna me anu tandu da leader ta la bang ke asapta RD pipe interest pipe la kado be block account pi ne bang si interest pi alang tum thek long lo la si la kado be alam ne di thek long lo la pen chima tha lo la pen ke dudun bom worker atum ha recharge fane pa ha ye cheng pen ke di pen camera pe atum Piniang ni istame kereng war saila tu mesen mane nom ta long nun le thek long le la si dudun bom te cheplang pe pusi hasot ni ta men matha pui lo la si PRC long ni li che war dun lut lo la pan dudun chok lo la pan hadak penangan olam le ni lingje lo a hokala so ta me ni li dudun chok phi kang ke isi che matha lo la pen ni li dudun chok phi recharge ya mois na menili fan che contact lo je ke apang kicheng bana nang claim nun le men choi si dam jui ma kwa lam da lo la penisi ke jasemer ni chema thalo la hei akam pachun ji la ben pa success ji pulote ni li hala ang tan men mang ke chun thu ni de ji len pata ke claim pi puno la pen la ka do ge development puno la si dudun kok si nai la si la ka do ge lam ni muthia si ni li pa ding nam de lo ni li puthot recharge sarpen kisuman alam chin kilong lo alang ni nili phan kisuman alam nang than lo la si recharge sar long sia ko claim nun thupo la si nili pini hasarni nili chepang dak tang da pasi pini ko nang le tum khoi pa nili ba solam ko nili ki che than thu ke la lo nili puthot recharge sar long sin nili chiru thu lo la si ado go we la pene BJP claim ra pya ta tum phanan ta alang tum han ta claim thu ra pya ji phan si ni li chu ni lo la pene li ki o kang ji tu i PRC ala tum same ni phan ani ngang oi tha thai be la pene li thang ke no lang dum phan ni li ma tha the la se pini ang tum han ja sen pet na pha ga la pini ni la si so lam klar chi pi thu lo BJP along thot si na ko ni li chi dam thelo la pen recharge sar along ke claim ke serabun pe ji ban si ka do wi chi pi thik lo ni li ning ka do ga klar et na si mang so lam ni li chi pang dak thu lo kardom